KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei leh, Iran le Israel vai, US vai tawmkhat update bawltukna nei leuleu ni. A masa in ah Iran te i kapna a thukkikna uh hangin ah US galkap thum in ah a nuntakna bei lo in nga in ah liamna ngah hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih thu tawh kisai in ah kikap masak hun lai in ah a si om lo hi ci-in ah pulakna kinei hi mah leh, hih a si omna pen Donald Trump ngiat in ah zong kipsakna hong neikhia uh ahi hi. Tua bek lo in ah mi nga zong pen bom sukkhakna hangin ah liam in ah a dang pawlkhat zong pen bom ngaihluatna hangin ah a thazawm pawlkhatte a kipan a liam le baite zong pen hoihtakin ah kibawl kik in ah a sawt lo in ah amau i nasep maban kizom thei kik ding hi ci-in ah zong kilamen hi. Kido kikapna ni masa ni sungin ah pen a si a liam a mang cih bang om lo hi ci-in ah thuneite lam panin ah pulakna genna nei uh hi mah leh, tu-in ah a si a liam om ahihna kipsakna hong nei kik ta uh hong suak hi. Hih a si mi thumte pen koi ah si a, koi mun ah om hiam cihte pen amau kician takin ah pulak khiatna nei lo hi. Bang hangin ahi bangin ah pulak khia lo hiam cih a ki-etsak tak ciangin ah Iran te lam panin ah a si a liamte i omna thei hi leh pen kap kik ding mate, suk kik ding pen la uh ahih manin ah USA te lam panin ah a launa uh in ah a si a liamte i omna mun le mualte pen a gen lo uh zong ahi hi. Tua khit ciangin ah a USA te i Abraham Lincoln ci-in ah tua a tenbawpi uh pen Iran te in ah kap hi ci-in ah social media te ah hong thang zihziah hi mah leh, hih tawh kisai in ah US Central Command te lam panin ah nialna nei hi. Hih pen thuman lo hi ci hi. Bangci dan ah nialna hong nei hiam cih leh, Iran te lam panin ah rocket missile te tawh pen hong kap uh pen hi mah hi. Ahi zongin ah hih tenbawpi gei pen hong tul lian lo in ah tenbaw i a kigamlatna mun khat ah kia hi. Tua lai mun ah puak kham hi. Hih tenbaw pen Iran lamah a nasepna maban zom thei hi ci-in ah pulak khiatna nialna ci nei mate, hih Iran te i kapna tawh kisai hong kha lo hi cihna pulakna nei uh hi. Tua hi-in ah Iran te lam panin ah Middle East lama gam nga kim bang pen Iran te in ah USA te i galvan koihnate a kapsak hi-in ah, hih a kapsakna tawh kisai in ah a si a liam zong na om mawk hi. A masa in ah UAE gam bangah pen mi thum in ah a nuntakna hong bei lo in mi 58 in ah liamna ngah lo uh hi. Iraq ah zong mi nih si in ah mi nga in ah liamna tuak hi. Kuwait lamah zong pen khat si in ah 32 bangin ah zong liamna ngah lo. Qatar lamah zong mi 16 in ah liamna ngah hi. Oman ah zong pen mi nga in ah liamna ngah hi. Bahrain ah zong pen mi li in ah liamna ngah lo hi ci hi. Jordan le Saudi Arabia gamah pen puahkhapna om hi mah leh, hih tawh kisai in ah a si a liam koici ciang tung ding hiam cih pen kician lian in ah tuni tan ciang pen a thei om nai lo, a thei om phial zongin ah kipulak khia nai lo hong hi hi. Trump in ah ama i social media bang hong pulak khia, bang hong gelhkhia hiam cih leh, Iran te i tenbaw kua pen bangmah a sep theih loh nading, nasepna a neih theih nawn loh nadingin ah kisusiatsak zo ta hi, kikap zan khin ta hi ci-in ah ama i social media tungtawn in ah hong pulak khia hi. Tua bek lo in ah American te in ah B-2 vanleng a nasia mahmah kigen mate, leitung bup ah a hoih pen ding le a nasia pen dingin ah a kigen khat zong hi-in ah, a paisa nungkum sung June kha kim pawl in ah Iran gamah zong pen a nuclear bawlna uh leinuai a nasepna zong hih B-2 te mah in ah bom tang 2 kim bang tawh zong a kap hi-in ah, tuate pen tu-in ah zong zang hi ci-in ah a genkhia, a pulakkhia zongin ah American te mahmah in zong hih rocket leinuai a a thau bawlna uh mate, rocket bawlnate B-2 vanleng tawh kikap hi ci hi. Hih bom khiat vai tawh kisai in ah pawlkhat in a genna bang pen a vanleng ging zong kiza lo, a vanleng zong kimu lo phial in ah bom a khiat bek mate, bom a ging bek kiza hi ci-in ah zong a gen om hi. Donald Trump i a pulakna tawh kisai in ah amah in a video ngiat ah a gennate tawmkhat etsokna nei ding hi leng pen, tu laitakin ah Iran tawh kikapna panin ah Iran te in ah a Middle East lamah nasia takin ah bom hong khiatna tawh kizui in ah pen kipawlpih gam tuamtuamte tawh tu laitakin ah galpi a kipan ta cih theih ahi hi ci hi. Tua bek tham lo in ah Iran te i mun, mun za val bang zong pen nasia takin ah kikap thei in ah amau i tenbaw kua mahmah zong kikapsak thei hi ci hi. Iran makaipi Khamenei zong kikap lum zo ta in ah hih Khamenei pen USA gammi, American gammite tampi tak hong thahsak hi in ah ama i khut lum ah pen US gammite i si tampi tak a bang a ngongtat mahmah Khamenei ahi hi. Tua bek lo in ah mipite, ama i Iran mipite ngiat zong pen tampi tak a that migilo mahmah khat a kikap lum zo ta ahi hi. Khamenei gen lo in ah Iran galkap bupa zong kikap lum zo ta ahihna dungzui in ah mipi a tul tampi takte i nuamna zong kitheikhia hi. Tua bek lo in ah hih bangin ah a makaite uh sihna hangin ah hong ki-ap nuam mate, a tha uh a khe nuam ahi zongin ah tampi tak a tul a si man zong pen om khin ta hi ci hi. Ahi zongin ah Iran te lam panin ah a lungsim uh a khe nuam nai lo om lai ahih manin ah mimal tampi tak galvan honpi khat kizangin ah nasepna zong kinei toto lai hi. Amau lam panin ah a lungsim hong khia a nasepnate hong khawl kei le pen ko lam panin ah ka tup ka ngim uh a tangtung dongin ah kisem paisuak lai ding hi ci hi. Trump in ah a gen beh lai in ah pen hih bangin ah thu le la a pianna hang pen a beisa hun in ah no kilem nading, nasepna thukimna neihkhop nading ut lo na hih manun ah hih bang thu le la hong piangto ahi hi. Tua hi in ah hih bangin ah kido kikapna hong omna hangin ah zong US galkap thum in ah a nuntakna zong hong bei lawh hi ci hi. Tua in hih bangin ah hong nusia gam le nam a dingin ah nuntakna hong pia mi thum a kipanin ah liam le bai a tuak mi ngate a dingin ah zong thu ka ngetsak hi ci hi. Kido kikapnate pen omto lai ding ahih manin ah galkapte sung panin ah zong a sia liam omto lai ding ahih manin ah ut in i ut kei zongin ah, khasiat huai mahmah ta leh a sia liam bel hong omto lai ding hi ci hi. Tua banah Iran te na pen leitung bup galphuang zah dong dingin ah nasepna hong nei to ahi hi. Tua bek lo in ah Trump in ah pen, USA pen gamdang, leitung bup a dangdang gamdangte sangin ah omdan khawldan a kipanin ah gamtat luhek zia gam sung a nop theih nading le mite sangin ah hau zaw a mate nasepnate a lem zawk theih nadingin ah a omna pen galkap galhangte in ah nuntakna a piakkhiatna uh hang hi. Tua bek lo in ah American pen leitung bup gam tuamtuamte sangin ah gal zong kisiam zaw, kithahat zaw ahihna zong pulakna nei hi. Tua bek lo in ah Iran te in ah nuclear a kipan hi a diakdiak rocket mate USA kap theihna ciang ding zah dongin ah a bawlnate pen cikmah hun in ah kisang zo lo ding hi. Tuate pen kisumai ding ahi hi ci hi. Tua hi in hih bangin ah amau i galvan neihteng suksiatna nasepna pen galvan huihpipi thautang nasiate a kizatna pen tu laitaka nungtate a ding hi khin lo in ah hong piang lai ding tu tate khang dong a dingin ah nasepna a kinei ahi hi. Tua hi in ah hih bang nasepnate pen a thuman nasepna ahi hi. Hih bang nasepna om kei leh ko lam USA te a dingin ah, American te a dingin ah lauhuai mahmah ahih manin ah cikmah hun in ah hong hih theih loh nadingin ah na a kisem to ahi hi. Iran te pen leitung a dingin ah a ngongtat penpen nammat khat ah a kihel hi. Bang hiam cih leh Israel hi ta leh USA American te tungah sihna manna om hen cih bangin ah a gen den gam khat ahi uh hi. Tua bek lo hih Iran ten pen Israel ahi zongin ah, USA ahi zongin ah hong lausak den, warning hong pia den gam khat ahihna dungzui in ko USA te in ah nasepna neih theih nading galvan hoih ka neihna uh tungtawn ah hih Iran te ciangciang pen amau i nasepnate a khaktan zawh nading pen ko lam panin ah galvan zangin ah a kinei ahi hi. Cikmah hun in ah hong lausak nawn loh nading, mipi a lauthawnsak nawn loh nadingin ah nasepna a kinei ahi hi. A tawpna in ah khatvei kong gen pha kik ding a, na thaute uh khia un. Na khiat kei uh ahih leh pen no a dingin ah sihna bek mah hi ding ahih manin ah na thau uh khia unla, hih peuh leucin pen na nuntakna uh bangmah nawngkai nawn lo ding a, nuamtakin ah nungta thei ding hi uh teh. Tua bek lo Iran mipite mahmah zong USA te i panpihnate tungah pen hoihtak citak takin ah hanciam unla, no i gam na ngah kik theih nading un ah nasepnate nei un. No nungah ko hong panpih ding hi ung. Kong ciamsa om mah bangin ah no i deih, no i ngahnop federal ci diam, mate hi mipite thuneihna pen kong hanciampih ding hi, kong ngahsak teitei ding hi ci hi. Tua hi in ah Trump i pulakna tungtawn in ah i et tak ciangin ah pen Iran galkap ci ni, tua thautawi laite in ah a thaute uh khia a, a lungsimte uh a khiat kei a le pen Israel American te lam panin ah sepnopna ciangtan pen a tun matengin ah nasepna kipaisuak lai ding ci ahih manin ah kido kikapnate pen ong nasia toto lai ding ong suak hi.